Joto no phai kaham bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo, akhe phai di chung chouhha ni bo Kaubru audio Bible ni deing yo Isor ni khupor kaham chung khnamo dei khe, tini yo pho chung srahha somoi ri ye chung khnalaiphi na. Tini yo chung khnanaima khe Kautma Kaham Luk bsung 12ma, boro ni se tini yo chung khnalai nai. Akhe kaungkhrouh wo se yagmo khebu saohphelnai rao no khoraimo ni kautma no. Akhe bo video khebu number 8 ong ha, laithanaima khe 7, tini yo khe chung 8 ni kautma no tini yo chung khnalai nai. Arphuh mol wo usom rao gbangma keha ni sahka wo tre keha kasalai dei khe kthum khe, skang wo Jisu bini sichu rao ni thing yo sa ni raisa ha, Chuaing mainai Pharisai rao ni khe tikna ong di, abo le saohphilmo sei. Tma ong mi, mungha pho phnuh yag yama hing ye khloh toing yagmo le kroi. Are ong mi, jeba poto no nrao mnaohma wo samo le karama wo se khna yag nai, akhe nouh bukcha wo khna je kausreh bai salaimo le khungsroima tong ye se sakhouh yag nai. Sbo no kri yag nai? Are ong mi, takhu rao, ang nrao no sa nou, bsaoh no mthoimainaima no le ta kri di. Tma hing khe, abo lai khe brao le mungha pho khemai yag naima kroi. Himba nrao sbo no kri yag nai, ang sakhnari ya nou. Mthoipai ye noroko wo khuisoing ni mainaima no se kri di. Ang so se sa ha, bung no so se kri di. Chrui maha noba poicha lehnoi bai phal yag ya dei? Akhe abo bsing ni maha no pho Isor paumo kroi. Himba nrao ni bkhrouh khnai torko se gona lapai yagmo sei. Ta kri di, nrao le chrui gbangma rao ni slái choñha kchu sei. Khna di, Khristo no kosemo bai kose ya ongmo. Khna di, ang nrao no tre sa nou, being ni buskang wo ang no je kose ye lasao nai Mnusu ni Bsala pho bung no Isor ni angel ni buskang wo lasao nai. Himba being ni buskang wo je brouh ang no lasao ya ong nai, bung no Isor ni angel ni buskang wo lasao yag ya ong nai sei. Akhe Mnusu Bsala bai kthayama kau sanai suh no le kar yag ni tong ou, himba Phola Kthar bai kthayama kau sanai no le kar yag ya. Akhe being nrao no kthumnouh rao wo, akhe ha tuinai bagra rao ni thing yo tuinang khle, nrao brekhe tma kau no pherao yag nai, akhe tma no sakhlai yag nai hing ye ta uana di. Tma ong mi, Phola Kthar se arphuh wo nrao no tma sa yag nai phrung ye ri nai. Gristi bkha káyaha ni kautma. Abo ni khe brao bsing ni keha Jisu ni thing yo sasa ha, O phrungnaiha, aini achaimo takhu rao no sagra di, manoi khunoi mairuhlaimo bung bai ang baohlai ye la yag naima. Akhe Jisu bung no sa ha, O chlaha, sbo le ang no nrao ni sahka wo buzu khe ye rinaiha bai manoi baoh ye rinaiha khe? Are ong khe bung abo brouhha no sa ha, Bkha kukru ong di, akhe tikna ong di, abo khabai yag naima joto ni. Tma ong mi, brouh le sompoti gbangma maimo bai le rangma mai ye thanngmo ongmai ya. Are ong khe Jisu brao no bodei kaurkeh sa ha, Keha brouh gristiha bini kheto ni mai gbangma mai ha, akhe bung kha bsing bsing yo bodei khe choung ha, Aini mai le toingthai se kroi kha lei, angba tma khemo cha? Bung are khe choung ha, Ang bodei se khe nai ha, aini mayam no ruhphai ye tre ktor khe se tangsi yanou. Arphuh aini rangma no ang sa nai, O aini rangma, nung le borsi gbangma ni bandra wo mai gbangma khe rung toing yagmo se mai ha. Nung kchangma khe tong ye chá di, nung di, akhe khusi khe tong di. Himba Isor bung no sa ha, O bkha káyaha, tini hor ni bsing yo se nini rangma no le nini thing ni tuinang yag nai ha. Are ong mi, nung rungtoimo manoi rao le sbo ni ong nai? Are ong mi Jisu sa ha, Je brouh sasaoh ni bandra wo rungnai le Isor ni thing yo le gristi ong ya. Isor no khathoi di. Akhe Jisu bini sichu rao ni thing yo sa ha, Ang nrao no sa ou, nrao tma no chá yag nai hing ye rangma ni baoh ye le ta uana di, akhe tma no kang yag nai hing ye bsaoh ni baoh ye pho ta uana di. Thangmung le chámung ni slái le kchu sei, akhe bsaoh pho rikang ni slái pho kchu sei. Taukha rao no choungkhlai nai di, brao le káimo pho kroi, akhe ramo pho kroi, brao ni le mayam pho kroi, mainouh pho kroi, are ong pho Isor se brao no chári ye toing ou. Nrao le bsuhhu tau rao ni slái kchu ong tong, akhe nrao ni bsing ni sbo le choungphihmo bai bini rangma no muha suh phlaumai ha la? Akhe nrao ni bsing ni sbo le choungphihmo bai bini rangma no muha suh phlaumai ha la? Are ong sing khe, abo dei samung steh rao nono khe ni mai ya ong tong kheba, tre tre ni khe tma ni nrao choungphih ye ma tong? Lili khumba rao no choungkhlai nai di, brao brekhe lausa, brao le luhmo pho, taohmo pho kroi. Are pho Solomon raja bini jesuh chumari bai tong pho, abo khum rao bsing ni keha dei daoh daoh pho mchangri ye tongmai ya. Are ong mi, samphang tini panthor wo tongmo khnaih dei yo khe thahpha wo sau ye khui yag naima nono Isor are khe naithaori ye toing sing khle, nrao no le bsuhhu bung naithaori ye toing nai, o khathoimo kroi rao. Akhe nrao tma no chá yag nai, tma no nung yag nai hing ye ta rtuh di, akhe uana ye pho ta tong di. Tma hing khe, purthimbi ni joto jati se abo no le rtuh ou. Himba nrao ni Mpha se nrao abo nangmo rao no si ye tong ou. Abo ni slái le bini ha no se rtuh di, akhe se bo joto le abo ni loge yo ri yag nai. Kchuha ni sompoti. Ta kri di, o bera bsa rao, tma hing khe, abo ha no nrao ni thing yo ri yag naima se Mpha ni khakchangmo le. Nrao ni je tongmo phal di, akhe bisanai no ri di. Kcham ongmai yama nrao bsaoh ni bandra wo rangzali khah di. Kmamai yama bandari kchuha wo toing di, aro wo se keha sihkhao pho thanng ya, akhe muhayong pho waihkhreih nai ya. Tma hing khe, je nrao ni bandari tong thing yo se nrao ni bkha pho klái nai. Gabur tikna nangha, nrao muiku chang kha ye lem sau ye tong di, akhe gabur rao bagra no naisaomo dei khe tong di. Bagra káilai baroi ni nouh wo souhphai ye doka busa khe loge loge phiao ye rimaimo dei, je gabur rao bagra phai phuh wo thuya ye tongmo no nuh yag phainai le ham kha. Kaugboino ang nrao no sa ha, bung le sasaoh chang kha ye brao no chá ni achouhri ye bung baihkhouh ye brao no moi nai. Abo ni bung tre dophe noima wo bai dophe thamma wo phai phuh pho, abo dei nuhphai yag khe abo gabur le ham kha. Akhe abo nouh bagraha sihkhao brephuh wo phainai hing ye sisao mi ong khe, bung mruh ye naisao ye tong nai, akhe sihkhao pho hahsoingmai ya ong nai. Bo no nrao si di, are ong mi nrao pho zai khe tongsao di. Tma hing khe, Mnusu ni Bsala pho nrao naisao ya khe tong phuh wo se phai nai. Khathoi yagmo bai khathoi yag yama sleing. Are ong khe, Pitor bung no sasa ha, O Chubagraha, nung bo kaurkeh samo ba chini thing yo sa mi dei, akhe joto no lasing ye sa mi dei? Akhe Chubagraha sa ha, Sbo le thir tong ye samung no thir khe romnai tong? Bini bagra bung no nouhkhong tuinai khe khle. chá jora ruh wo brao no chárimai nai? Abo bini bagraha phai phuh wo je gabur no bodei tang tongmo nuhphai yag sing khe, bung no ham kha. Kaugboinono ang nrao no sa ha, bung le bini je tongmo ni samung ni bagra le bung no khe nai. Himba abo sleingha, Aini bagraha phai ni le baluh khou, hing ye kha bsing yo choung ye sleing slingyouh rao no bú ni raisa khe, akhe chánung ong ye pheih tong ni raisa khe, abo sleingha ni bagraha le bung naisao ya ye tongmo sal wo se phai nai. Arphuh le bung abo sleingha no kchonoi khe ye khathoi ya rao ni bkhaoh bai bung no rungsing ye hoih nai. Akhe je sleingha bini bagraha ni choungmo sinai are ong pho zai ongsao ya khe tongnai, bini choungmo dei pho tang ya khe tongnai, bung no snam bú yag nai. Himba bung si yama ni bú yagthao samung tang khe, bung no le sisa se bú yag nai. Tma hing khe, je gbang ri yag nai ni thing yo le gbang no nang nai, akhe being bung no gbang degai khe, bini thing yo le nrao gbangma saing nai. Brouh Phehlai Rinaiha Jisu. Ang le purthimbi yo hor soing ni se phai ou, akhe abo hor taoh wo se choungkhaohsi thou se ma hing ou. Himba ang le baptisma mungha la yag naima tong khou. Abo samung paisouh ya ha ni le aini bkha kcha ye se tong khou. Ang le purthimbi no khakchangma ri ni phai mi hing ye de nrao choung tong? Are ya, himba ang le phehlai ri ni se phai ou. Taoh ni ching yo nouhha ni khrouhba kánai rao khe khrouhtham bai knoi knoi rao khe abo khrouhtham bai khe phehlai nai. Mphabu bsala bai, mmabu bsayouh bai, mkrayouhbu bahaingyouh bai khe phehlai nai. Josi Sao yag Naima ni Mara. Akhe Jisu usom rao ni thing yo sa ha, Nrao salthang ni chumui baihkhouhmo nuh phuh khe, nrao srai kheno, Watoi le phainaiha, hing ye sa ou. Akhe aola bkhaoh ni nouhbar sihkhouhsa phuh khe, nrao, Sal tongprainaiha, hing ou, akhe abo deino ongphai ou. Saohphilnai rao, nrao nougkha bai purthimbi ni bkha no le choung ye laphimai ou, himba bo sal ni kau no le brekhe choung ye lamai ya ongphi? Phehlainai bai Hamlai di. Akhe gboi bthaima le buktui ong nai, abo no nrao brekhe sasaoh sa ye lamai ya ongphi? Je nung phehlaimo brouh bai nung no ha tuinaiha ni thing yo tuinang yag khe, bung bai youhlai mainamo dei lama wo se bung bai hamlai ni choung di. Are ya khe bung nung no bichar bagra ni thing yo so ye tuinang nai, akhe bung nung no alum wo mruhnai ni thing yo ri nai, akhe alum mruhnaihabu nung no alum wo khuisoing hoih nai. Are ong mi, ang nung no sa ou, nung nini poicha lehha tongmo pho suthaohpai ya ha ni porti yo le aro ni nung baihkhouhphaimai ya ong nai. Ong khe takhu rao, tini yo le bo chung Kaubru audio Bible deing yo Isor ni kautma chung khnamo le bo suh no ong nai. Are mi buskang wo chung uchih tre keha video number 9 chung tui ye phai nai. Are mi nrao joto naisao ye tong di. Akhe joto no khakchangmo kauma sa ou, nrao kaham khe bo Isor ni kautma no raisamo nchi ye paithaoh ya ha ni jora nrao khnamo ni baoh panda wo. Akhe bo suh sa no chini somoi no chung mthoh nai bo khnamo ni deing yo. Isor se joto no srabo.